Una vez me preguntaron, ¿por qué juego tanto Free Fire? Y la respuesta que les di es muy sencilla. Juego tanto esto porque me hace sentir bien, me hace sentir feliz. Me siento tranquilo y olvido mis problemas y a veces mi tristeza. Prefiero 1000 veces estar horas en este juego que estar de fiesta o drogándome. Pero eso no significa que no tenga vida social. Cada uno tiene su manera de divertirse o compartir con amigos o familia. Y así como yo, habrán muchos que estarán de acuerdo. El simple hecho de jugar a algo que te causa mucha risa. Y la verdad me da lástima ver que ya no juego mucho, ya que trabajo y no me queda mucho tiempo. Y sé que últimamente no he subido videos, ya que el tiempo se me ha hecho corto y no he podido editar, ya que cuando edito me llevo más de 2 horas. Y la verdad no me da tiempo, pero trataré de traerles más contenido, ya que muchas personas de buen corazón me han dicho que ¿por qué no les he subido videos? También me han mandado mensajes que no me rinda y que siga adelante con mi sueño. Y en serio gracias, y si un día quisieras jugar conmigo o algún consejo, aquí estaré, bro. Besitos, donde no les da el sol, los amo. Late now, I remember everything and how careless we could be, and how careless we could be, and how careless